tungod sa timaan sa krus sa among mga kaway Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Samahan sa Anak at Santo. Amen. Tungod sa timaan sa krus sa among mga kaway, luwason mo kami Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Samahan sa Anak at Santo. Amen. Ginoo kong Kristo, Diyos o na tao na matuod, magbubuhat o manunubos. Tungod sa pagka-Diyos, nagugma ako kaning labi na tatanan busa. Nagbasol na ako og dako iyamot na nagsulong sa akong mga sala nga tanan. Nabug-os kong kasing-kasing og nagasad na ako og malig-on nga dili makasala pag-usab og likayan ko naman ang mga kahigayonan sa pagkasala. Nagapesal man ako magatuman sa penitensya nga isugo mo kanako ug ihalad mo man kanimo ang kinabuhi ko ang mga buhat nga maayo na maglayan ko ang mga tanang mga ikabayad ko akong mga sala. Milawom ako sa imong Diyos nga tayo o kaluoy nga walay katapusan nga kapasiluan mo ako tungod sa pagkasakit o pagkamatay mo sa krus. Hatagan mo ako sa imong santos nga grasya, ikabalihin kong akong mga gawi o ipakadayon ko ang pagtuman sa maayong buhat kutob sa ikamatay ko. Amen. Orasyon sa matag adlaw sa batan. O matamis ko sa mga Jesus, gilansang kaniya ng krus, ikaw man ang amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanako ang imong dakong kaluoy, kaya ako ang labing talamayon ug makaluluoy nga makasala. Tungod sa imong santos iamot nga pagkasakit, tan-awang akong makalag sa mga mata nga may tlogon ug tanang mga kalag sa purgatorio ug ang tungod sa kapaitan sa imong Diyos nga inahan nga maluluyon ug iamot dalampanan sa makasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong masala ug luwason mo ako sa mga kalag sa purgatorio, labi na ang makalag ni Teo Claudia Librado, Trinidad Tomas Timur sa Maratorio, Leon Jaime Ilisa Lando nga among gituyo sa pag-ampo, Ilsa nga among gituyo sa pag-ampo na atong mga kasakit. Tagaan mo sila sa maya nga higayo, gisaad mo kanila ipahulayon. Amen. Mituo ko sa Diyos makagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug silta kang Kristo ang bugtong anak atong Ginoong Diyos. Gilalang siya sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga unay sakit sa sugo ng Poncio Pilato, gilansang ang makamot ug tiil sa pila ka oras namatay, gilubong sa katulo ka adlaw nabanhaw gikan sa natay, misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Gikan dito mobalik sa paghukom sa mabuhay minatay, mituko sa Espiritu Santa Iglesia Katolika sa kambitan sa kapasaluan pagkabanhaw sa lawas kanibuhay ng walang tapusan. Amen. Himay amanamo nakasalangit pagdaygon nga lanong kanmong gingaran matuman ang pagbuot din isyo tama sa langit ang panano mo isang matag adlaw at kag-analawa ingon man pasayloon mo kasalanan mo tugas pununay inunuolo sa kami sarutan. Amen. Maghimaya kamara na puno ka sa grasyang Ginoong Diyos anakan mo, bulahan ka sa mitanan, bulahan sab ang bunga sa Santa Maria inang ka Diyos, ampo mo kaming kasala karon ug sa oras ang kamatay. Amen.
Maghimaya kamara na puno ka sa grasyang Ginoong Diyos anakan mo. Bulahan ka o simitanan o bulahan sa pangbunga sa Santa Maria inang ka Diyos, ampo mo kami ng kasala, karon og sa oras ang kamatay. Amen. Amana mo, imaya samahan sa anak og sa Espiritu Santo sa sinugdan karon sa gyapon hangtod sa kanturan. Amen. Sus ko, salua kami sa mga salagwa sa kami sa kulay sa perong ang tanang kalagat to sila. Labi na katunang kailangan ka sa amin kulig panabang. Matamis nga sus mapabsano nagluhod kami simtilan paghalam sa nung pamalan. Nga na sa Diyos ang kasing-kasing hari ito na mo sa gyapon diya kami gabaton. Kami sa tim o sugot mapagsali ipasot-sot ang imong espiritu ang mga nahuna matima mapulong. Tambong ni among makalipay, makagul, mapadlay, itugot kan mo, paghupot, bahin kan mo, pagtubo, pag-alad, pagbabad, pagli, ang singkasing ang ray na sa kadagtan, pagbarang sa nasod mong ingyaran, sa natiyang imong kabalag mo, aslay mo, ganpin, paghari, santos ng kasing-kasing, aron sa dili, madugay, latas ni kablag, maon sa tanang dapit. Nadaogon kasing-kasing ni Jesus, imbilisyon, signaon, sigyapon, dugog, mga santos ng kasing-kasing, panalip, di mong panamalay. Sa ngalan sa Mahal sa Anak Santo. Amen. Salamat Ginoo sa imong kinabuhi nga abot makarong adlaw kay imong lahat lang ang kinabuhi o pasalo ako sa mga sala kay ako nakasalaman sa na sa pulong sa buhat kung ingon man sa tanan kong nga igsoon pagmangkon. Apo bayaw bilas kung pare kumare og ikito na kailangan silang kinabuhi Ginoo pasalo sila sa mga sala nakasalaman sila. Dalang kabalingon. Pagtagaan sa kabasog sa rostas kan may ilikay sa mga tulungan labi na kanako labi na tanan ko nila sa pamilyang nila ni Alvin o sa tanan ko pamulong laban mo sa kabasog sa rostas kan may ilikay sa mga tulungan tanang sakit man na labi na kanako salamat pasalo ako sa kong sila kaya ako nakasalaman sa sa bulong sa buhat ng tao ng pagpulbot pasalo ako labi na kanako naman kahit pangkambo malambo sa musanay ko sa ngalan sa mga sanak sa ito. Agay Ginoo.